Syariat Nabi, oh, dengan hadirnya Nabi Muhammad Rasulullah, Nabi terakhir, ubena kitab-kitab nyang laén nyan hana lé berlaku. Nyang berlaku adalah nyang na dalam Al-Quran. Awaknyan hana meunan. Nyan. Putra meuseu kitab keu Nabi Adam, putra. Ha, mandum berlaku. Meunyoe berlaku nyan masa Nabi Adam, jeuet meukawen adoe ngon alun, adik ngon kakak. Hana lé nafsu, eh? Hana meunafsu lé. Dan na iéleumé geuh nyan. Nyan hana payah lé ibadat, hana payah lé beuramal. Ka kelas tinggi. Hah? Nyan. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Karena firman Allah Ta'ala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Yakni, berbuat ibadatlah kamu, engkau, hai ya Muhammad, Tuhanmu, hingga datang kepadamu maut. Tiada beroleh siksa berbuat, ka. Jadi, kelompok nyoe, kelompok nyang peugah meunyoe ka trok bak saboh kedudukan tertinggi, nafsu geuh nyan ka gleh, nyan hana payah ibadat, hana payah beuramal. Nyang iktikad lagée nyan, nyan jeuet keu kufur. Karena peugah lé Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hai Muhammad, sembah olehmu akan Tuhan kamu, sehingga datang akan kamu keyakinan. Padahai geuyue ibadat nyan beuyakin teuh. Ha, sebab awak nyoe ka trok ladôm meunoe, nyang ladôm pih bak ayat nyan le cit nyang teusat ureuëng. Kamoe ka yakin hana payah seubayang lé. Ka yakin hana payah lé seubayang. Ha, padahai nyang keuneuk peugah inoe, taibadat nyoe sehingga beuteutanam rasa keyakinan. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa segala makhluk beroleh pahala sebab berbuat kebaikan mereka itu. Dan tiada beroleh siksa sebab berbuat kejahatan. Nyan, saboh kelompok. Meunyoe peubuet buet nyang gét-gét, nyan na pahala. Tapi, meunyoe peubuet siksa, hana, peubuet keujahatan, hana keunong siksa. Meuzina hana peue-peue, hana keunong siksa. Cuma hana geubri pahala. Meunyoe peubuet ibadat geubri pahala, peubuet maksiet hana siksa. Peubuet ju peue nyang galak. Nyang na keulompok lagée nyan lom. Nyan seucara garis besar Islam jih. Tapi Islam ka keuluar daripada konteks Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan sesat. Nyan ka. Dan adalah segala kalom dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa segala makhluk beroleh pahala sebab berbuat kebaikan mereka itu. Dan tiada beroleh siksa berbuat kejahatan. Ha, nyan saboh kelompok. Dan adalah segala kafir dan asi itu, makzur mereka itu, tiada ditanya Allah Taala akan mereka itu. Nyan. Ureuëng kafé, ureuëng maksiat, nyan geuuzur lé Allah, hana peutanyaan sapeue uroe kiamat. Ha? Ureuëng uzur. Ya, geupeumeu'ah, makzur, ya, geupeumeu'ah lé Allah. Ya, hana peutanyaan sapeue bak ureuëng nyan. Karena segala af'al itu daripada Allah. Buet nyan daripada Allah. Pakon hana seumayang, hana geuyue lé Allah, hana geuyan lé Allah. Hana sapeue pih. Nyan keulompok nyan. Ya kan? Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Eh? Allah yang ciptakan kamu, Allah, ya. Yang ciptakan peue yang kamu kerja. Hana lé Allah. Ibang seumayang tu mah. Nyang le that harta neuh hana neuboh zakeuet, nyan ka hana geuiradah lé Allah. Ya, mandum meudaleh keu Allah. Ha. Ya, ka, ka. Dan hamba itu digagahi pada perbuatannya. Mana jih? hamba nyoe barô jih peubuet, kan? Beugeuyan geupaksa. Ya, digagahi pada perbuatannya. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Nyan jeuet kafir. Eh? Ata na nyang sesat, han jeuet kafir. Salah. Han jeuet kafir. Nyoe jeuet kafir ju. Ha. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa Allah Ta'ala tiada menyiksa akan hambanya. Dikarena jika disiksanya akan dia niscaya adalah ia zalim. Nyang brat lom keulompok ia tu Allah. Allah hana siksa geutanyoe. Hana geuatô geutanyoe lam neuraka. Meunyoe Allah Ta'ala neutô geutanyoe lam neuraka, zalim Allah. Eh? Ya, ka? Hanjeuet. Zalim, geujak poh-poh hamba, geujak teut-teut hamba lam neuraka. Ya. Maka iktikad yang demikian itu kafir cit. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa Allah Ta'ala menghidupkan segala kafir dalam neraka. Kemudian, maka dimatikan pula akan mereka itu, tiada lagi dihidupkan akan mereka itu selama-lamanya. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Ya, padahai uroe kiamat nyoe kan hana maté-maté lé. Eh, hana maté-maté lé, ka udeb seulama-lama jih. Ya, na keulompok awak nyoe jiiktikeuet bahwa Allah Ta'ala, uroe kiamat lam neuraka singoh, kafé-kafé nyoe geupeuudeb. Oh, lé nyan geupeumaté, hana lé udeb lé nyan. Nyan salah. Ha, kiban cit, lam neuraka nyoe kekal seulama-lama. Ha, kekal seulama-lama. Lam syeuruga pih kekal seulama-lama cit. Jadi, kehidupan yang kekal seulama-lama, kehidupan di hari kiamat. Pat posisi geutanyoe nyan hana tateu'oh. Yang jelas, lam nuraka ataupun lam syeuruga. Lam syeuruga pih kekal geuh, ureuëng lam nuraka pih kekal. Nyan ka. Nyan ka. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa Allah Ta'ala menghidupkan segala kafir dalam neraka, kemudian maka dimatikan pula akan mereka itu, tiada lagi dihidupkan akan mereka itu selama-lamanya, maka iktikad yang demikian itu kafir, karena ingkar akan nas ayat Al-Quran. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa Allah Ta'ala menjadi ia akan segala sesuatu. Ha. Dan tatkala selesailah ia daripada menjadikan, istirahatlah ia. Ha. Lheueh neupeubuet sesuatu pun neupeubuet lé Allah Ta'ala, nyan hana sapeue pih lé. Ha, istirahat. Ha. Ada nyoe ka jeuet keutép-keutép jaroe sang-sang. Sang-sang meunan. Ha? Ha, bu-bu keu lé urusan Allah, sapeue hana lé urusan. Ha, nyan keu ka meugambar keu lagée geutanyoe ureuëng chik. Ha, oh lheueh ka tapeukawen aneuk ka selesai. Ha, sang-sang keu meunan lé. Ka selesai, ka tapeugah alhamdulillah. Ha, ka selesai mandum, aneuk miet pih ka abéh meukeuluwarga mandum, rumoh ka na sapo-sapo, lumpu ka beres. Nya, nyoe na keulompok nyang lagée nyan. Allah Taala lheueh neuciptakan peue mantong nyang diciptakan lé Allah, lheueh ciptakan nyan ka neupiôh lé Allah. Ha, ka. Maka tiap-tiap suatu itu zahir ia pada waktunya, tiada daripada Allah. Lahé keudroe, hana lé urusan Allah. Nyang ka lheueh geucipta ayah hai. Teuma ka aneuk nyan urusan laju. Hana lé urusan Allah. Padahai na meunan. Mandum meuurusan ngon Allah. Ha. Ya ka. Maka tiap-tiap suatu itu zahir ia pada waktunya, tiada daripada Allah. Na keudroe. Bukan karena na Allah. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa tiap-tiap orang yang hadir dalam hati daripada khawatir kebajikan atau kejahatan harus mengerjakan dia. Harus kita mengerjakan dia. Ya. Peue nyang isah lam até tu. Khawatir, gorosan até. Peue nyang peue dah keu geutanyoe. Isa juga. Ha, peue teuserat, peue dah keu. Teusurat, gimana? Ha? Teusirat. Peue nyang teusirat dalam hati teuh, nyan jipeubuet ju. Ha, kai sah lé hati, peubuet ju. Ya, karena demikian itu daripada suruh Allah. Nyang ta Allah Taala sah nyan. Rak aju lam rumoh gob, hana peubuet. Ha, eh? Po pih hana, jipeuplueng moto-moto gob, hana peubuet. Ata neuyue lé Allah. Eh? Kan? Nyan cukup le ureueng teuh mikôt aliran-aliran lagèe nyan. Nah, cit keu meuinoe ka jameun ka na ata. Ya, nyan na saboh keulompok peue nyang na meugores-gores lam até geuh nyan, peue keu keubaikan, peue keujahatan, nyan hanjeuet piôh jih, peubuet laju. Igeuruwai hana tapeubuet tu. Ha? Ha, meulawan lam tuboh tu, peubuet laju. Nyan. Ka. Maka iktikad yang demikian itu kafir karena diisbatkan akan wahyu dan suruh Allah Taala dengan hati. Nyan sang-sang ka lagèe wahyu. Jak peugah nyan wahyu Allah ata lam até. Padahai na wahyu lom geutanyoe. Eh? Nyan. Rasulullah nyoe meunan. Na nyang wahyu lam lumpoe. Itu hana. Nyan, hana. Nyan ka. Setengah mereka itu, karena disebabkan akan wahyu dan suruh Allah Taala dengan hati. Dan diharuskan Allah Taala menyuruh dengan berbuat kejahatan. Iya bunoe. Sebab nyang isah nyang göt. Ha, ka lé. Isah nyang göt. Na isah nyang brôk. Watèe isah nyang brôk, peubuet cit. Pane na yue peubuet nyang brôk-brôk lé Allah. Pane na peurintah Allah Taala yue peubuet nyang brôk. Cuma ngon jih ikira nyan pada posisi wahyu. Ha, lé ureueng nyan. Nyan ata nyang teusirat dalam até jih, ha, nyang meugawa-gawa di até nyan pada posisi wahyu. Meunyoe meunan payah tapeubuet. Brôk pih tapeubuet, göt pih tapeubuet. Meunyoe lagèe nyan anggapan bahwa sama dengan meunyoe nyoe ta-anggap lagèe wahyu, berarti Allah Taala neuyue peubuet buet keujahatan. Ha? Padahai Allah Taala neutham untuk peubuet keujahatan nyan. Nyan maka iktikad lagèe nyan, nyan jeuet keu kafé cit. Nyan, dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwasanya hamba apabila sampai kepada martabat kesudahan kasihnya akan Allah, dan hilanglah hatinya, dan diamlah, oh, ya, dan diminumlah minuman kasih akan Allah, maka gugur daripadanya segala taklif syarak, dan terangkatlah daripadanya segala ibadat. Nyang keunan dideungoe-deungoe ureueng sufi, kamoe ka trok bak makam tinggi. Hana payah lé seubayang. Hana payah puasa, sapeue hana payah. Sebab gobnyan ka makam tinggi that. Gobnyan cit até gobnyan ka keu Allah. Ha, ka? Hana laén, ka keu Allah gobnyan. Ha. Iktikadnya bahwasanya apabila hamba sampai kepada martabat kesudahan kasihnya akan Allah. Hana lé laén. Nyang na cit lam até keu Allah. Nyan ka. Dan hilanglah hatinya. Dan diminumlah minuman kasih akan Allah. Hana lé. Keuneuk peugah nyan, nyang na cit jih keu Allah. Até hana laén keu Allah. Nyan watèe ka trok lagèe nyan, ha, sehingga gugurlah taklif syarak. Ha, terangkatlah daripada segala ibadat. Hana sapeue pih. Ka lheueh seumayang. Ah, nyan gata-gata. Ha, mi kamoe nyoe. Bèk hana irot. Ha, eh? Man saboh donya aju. Ha? Laôt, darat, angin, udara mandum, ata Nabi Adam mandum. Ha, keulompok nyoe. Nyan ka. Maka iaitulah haknya, tiada harus bagi seorang menegakkan dia. Maka iktikad yang demikian itu kafir cit. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa barang siapa belajar ilmu, jadilah ia syirik. Yakni bersekutu pada segala harta manusia. Maka barang siapa menegahkan dia, jadilah kafir. Nyan putra kan. Setengah mereka itu adalah iktikadnya, barang siapa belajar ilmu, jadilah ia syirik. Yakni bersekutu pada segala harta manusia. Meunyoe geutanyoe ka tajak beuet, ka tamita ileumèe, nyan makna syirik peue? Geutanyoe nyan ka bersekutu bak hak ureueng, bak harta gob. Nyan. Geutanyoe ka na ileumèe, berarti harta nyoe na hak geutanyoe mandum. Mandum harta nyan na jatah geutanyoe. Bersekutu bak harta-harta ureueng. Sebab nyan ka na ileumèe. Soe nyang teugah-teugah nyan hanjeuet cok harta nyan, berarti ka kafir. Nyan, maka iktikad yang demikian itu kafir. Nyan, ka. Maka barang siapa menegahkan, jadilah kafir. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa tiada suatu yang difardukan Allah Taala atas segala hamba. Maka jika dikehendakinya diperbuat, dan jika tiada dikehendakinya, tiada diperbuat. Allah Taala hana neupeuwajéb meusapeue. Seumayang hana wajéb, puasa hana wajéb, sapeue hana wajéb. Bagaimana? Hai meunyoe meunafsu meuheuet peubuet. Hana peubuet, hana. Hana wajéb sapeue. Oi, gobnyan meurasa droe geuh. Ha, geuneuk seumayang, silakan. Hana peubuet. Ha. Mangkai, kalau bak ureueng beuo kan? Bak ureueng nyang siteungoh meubinatang. Siteungoh akai geuh meubinatang, ikat baju. Ha? Man meunyoe geutanyoe hana meubinatang akai, dah hana meunan. Tateupeue soe geutanyoe hamba Allah. Masa sidroe budak jeuet seusuka hati. Sidroe budak hanjeuet seusuka hati, dia harus berbuat, bergerak lagèe kemauan po majikan. Nah, nyoe hana, nyoe. Ha, meunyoe reuncana peubuet-peubuet ju, hana reuncana hana. Ha? Itu dah keureuja bak gob. Ilôn keureuja baroe na. Bak keudè kupi, meunyoe na tabuet glah kupi tabuet hana-hana. Nyoe. Ha? Ngon ka hai tem ya. Nyan kalon. Bahwasanya tiada suatu yang difardukan Allah Taala atas segala hamba, ka. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa hamba tiada mukallaf lain daripada iman, ha, dan kufur. Hana nyang geupeubrat huköm. Nyang na cit, geuyue meuiman dan bèk kafé. Nyan sagai nyang na peurintah. Ha, droeneuh beumeuiman. Hanjeuet kufur. Laén hana sapeue, pilihan hana sapeue. Nyang penting ka na iman. Ha, ka na iman. Ha, ka. Maka, dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwasanya Allah Taala berbuat segala ibadat. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa seluruh Allah Taala berbuat segala ibadat. Tiada mewajibkan berulang-ulang mengerjakan dia. Allah Taala neuyue ibadat. Hana neuyue meuulang-ulang. Tiga ka jeuet. Buet trok limong go seumayang. Doa sama mandum. Na ureueng Aceh bèk meukanan, keu Aceh. Eh? Awak belah di laôt, tinggai Aceh that tuha. Eh? Beutugaih Aceh. Saboh watèe seumayang. Seumayang luhô pih nyan doa, seumayang asa pih nyan doa. Peue le-le that gét. Eh? Amleh tatanyong, ka lapan boh aneuk keu nyan, ka keunan. Eh? Aneuk phon pih rot nan cit, aneuk keudua pih rot nan. Ka tatanyong peubuet meuulang-ulang ka tanyong. Oke? Meutajô-tajô, meutajô. Hansai nyang na mita laén lom. Nyang keunan leubeh lam ibadat, hana payah meuulang-ulang, penting na taseumayang sigoe, ka jeuet. Ha, ka? Ya, segala macam dum pendapat-pendapat aneh. Ya, maka iktikad yang demikian itu, nyan, pokok iktikad Allah Taala suruh berbuat segala ibadat. Ka. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa syok ia akan iman. Katanya bahwa membawa iman dan mengucap syahadat itu adalah menjadi mukmin dan menghilangkan kafir. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Ya, kiban faham, eh? Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa syok ia akan iman. Ragu-ragu keu iman jih. Katanya bahwa membawa iman dan mengucap syahadat itu adalah menjadi mukmin dan menghilangkan kafir. Ya, dah peue nyan? Ka ucap syahadat nyan tu jeuet keu ureuëng meuiman dan tu bèk gadôh kafé, tapi jih ragu-ragu keu iman nyan. Lagèe geupeugah lam masalah kan? Ucap syahadat nyan ragu-ragu jih keu iman nyan. Hana yakin, hana konkret jih meuiman. Nyan, hana peue, penting taucap syahadat mantong. Ka takheun asyhadu an la ilaha illallah, ka jeuet keu geutanyoe keu ureuëng Islam. Tapi jih ragu-ragu. Nyan, iktikeuet nyang lagèe nyan pun, iktikeuet nyang reuloh cit nyan. Jeuet keu kafé cit nyan. Nyan. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Adapun kaum Qadariyah, maka yaitu 12. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa kudrah hamba yang baharu memberi bekas pada segala af'al yang ikhtiariyah. Nyan. Nyan awak Qadariyah. Awaknyoe mengiktikeuet bahwa kekuasaan hamba nyang baharu nyoe memberi bekas bak segala buet ikhtiar geutanyoe. Geutanyoe meunoe. Antée tatak geutanyoe nyang parang nyang peuputôh. Antée tapajoh bu, bu nyang peutroe, kon Allah. Nyan salah tu. Nyan iktikeuet Qadariyah. Nyan peundapat sesat. Hanjeuet tapeugah nyoe ipeutroe lé bu. Na ureuëng nyang pajoh bu han troe-troe, lagèe aneuk miet meuglang. Han troe-troe, han troe-troe jih. Bunoe poh 6:30 kali pajoh bu, bu tamah lom. Jatah yah ka itumok keu jih. Na nonton filem Simpson, Samson, Samson Benjamin. Poh lah, nyang poh 6:30. Jeda siat. Poh 8 ka imubuet lom. Ti tengah kurang ka lagèe lom. Han troe-troe. Dikeue sabe-sabe. Dan na nyang hana pajoh bu, troe. Ureuëng sakét, hana pajoh bu. Hana dikeue pih. Kana? Nah. Ya, maka geutanyoe hanjeuet iktikeuet geutanyoe bahwa nyang peutroe geutanyoe makanan. Nyang peuputôh di ateueh keumungkoh nyan sikin kon. Hanjeuet. Ya, tetap nyang peuputôh nyan Allah. Ya. Maka barang siapa yang berlaku pada hamba daripada segala perbuatan dan usaha hasil dengan ikhtiar sekaliannya, asal kudrah yang dijelaskan Allah Taala pada hamba sama ada perbuatan itu dengan mubasyarah ataupun dengan tawallud, maka iktikad yang demikian itu kafir. Jadi meunoe. Ijih, keusimpulan laju, hasé ngon buet droe, hana rôh lé buet Allah. Hana rôh lé buet Allah. Nyan iktikeuet lagèe nyan kafé. Nyan. Nyang keu watèe tamubat bak dokto, tapeugah dokto nyan nyang peupuléh. Salah. Göt that ilôn ngon ubat nyoe nyang peupuléh. Nyang peupuléh lôn ubat nyoe. Salah. Ha, nyang peupuléh Allah. Dan hukalom dan maka iktikad demikian itu kafir pada mazhab ulama. Ha, pada mazhab ulama, wara'an nahri mutlaqan. Nyan han phom lôn. Dan pada mazhab jumhur ulama, mayoritas ulama adalah iktikad kafir jika diharuskan oleh mereka itu lemah Allah Taala daripada menjadikan segala perbuatan. Jadi, ikhtilaf. Saboh keulompok ulama menyatakan nyan iktikad lagèe nyan jeuet keu kafé. Meunyoe dianggap Allah Taala leumoh geuh daripada geupeuputôh. Ha? Meunyoe hana sikin, hai geupeuputôh takue manusia, takue kaméng, takue leumo. Ha? Ha, lé Allah. Karena na sikin nyan, maka baru ék putôh. Ha, nyan iktikad lagèe nyan pih salah. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa syaitan itu berdapat ia akan Tuhan, dikarena tiada baginya wujud yang nyata. Nah, dan setengah daripada mereka itu adalah iktikadnya bahwa syaitan itu berdapat ia akan Tuhan, karena tiada baginya wujud yang nyata, maka iktikad yang demikian itu kafir. Peue ta berdapat. Meurumpok. Peue tiada na kalimat nyang tinggai. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa syaitan itu berdapat ia akan Tuhan, dikarena tiada baginya wujud yang nyata. Maka iktikad demikian itu kafir. Sang na kalimat nyang tinggai. Hah? Syaitan nyoe kon hana wujud nyata jih. Hah? Sang nyan tiada berdapat. Han meurumpok Tuhan ngon syaitan. Karena syaitan nyoe hana wujud nyata. Nyan takubah mantong nyan. Bèk tapeugah barang ho, sebab tauhid ku salah tu. Sang na nyang tinggai. Nyan ka. Dan yang menjadikan kebajikan itu Allah. Ha, maka yang demikian itu kafir cit. Kebaikan Allah nyang peugöt. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa untung baik dan jahat tiada daripada Allah. Ya. Ha, nasib göt, nasib brôk kon daripada Allah. Ha, nyan pih maka iktikad yang demikian itu kafir. Kiban cit ka keu nasib droe, hana roh Allah. Eh? Jih meutuwah, jih hana meutuwah, nyan hana roh takdir Allah. Nyan jeuet keu kafé tanyoe. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa berbuat ibadat itu sia-sia jua. Karena yang terbahagia itu barang siapa yang berbahagia pada azali dan pada perut ibunya, maka iktikad yang demikian itu kafir. Na saboh keulompok, ibadat nyan sia-sia mantong. Peue ibadat? Hah? Peue ibadat? Sia-sia mantong, hana arti ibadat. Pakon? Sebab nyang bahagia, hah? Nyan kana bak azali. Watèe lam pruet mak ikan, geutanyoe kan lheueh sperma ureueng si agam geutanyoe lam rahim mak teuh. 120 uroe, geupruh roh lé malaikat. Nyan ka meutuléh, jih bahagia, jih ceulaka, jih meunoe, mandum nyan, apa, aktivitas geutanyoe mulai sampai maté teuh ka meutuléh. Sampai geutanyoe lam nuraka ngon lam syeuruga ka meutuléh. Nyan ibadat nyan sia-sia mantong. Habéh watèe mantong. Hah? Meunyoe jatah lam nuraka, cit lam nuraka, adak taseubayang pih. Meunyoe jatah lam syeuruga, adak hana taseubayang lam syeuruga cit. Ha, peue jak peuhabéh-habéh watèe, keureuja aju. Ha, nyoe peue that deungon tapeubuet, peubuet nyoe aju. Ha, meunan. Nyan iktikad lagèe nyan pun, nyan reuloh cit, kafir cit. Setengah mereka itu adalah iktikadnya menafikan sirat dan hisab dan mizan dan syurga dan neraka. Eh? Ha, dan neraka belum dijadikan lagi. Yakni pada sekarang ini lagi, daripada lagi itu kekal keduanya. Maka iktikad demikian itu kafir. Setengah daripada mereka itu adalah iktikadnya menafikan sirat dan hisab. Na saboh keulompok awak Qadariyah nyoe iktikad jih hana titi nyan. Titi siratal mustaqim hana uroe kiamat. Nyoe ka tadeungoe-deungoe lagèe apa, tamsi ôn, ôk, geuplah tujoh, dum nan halôh, titi neuraka. Nyan bak awaknyan hana nyan. Padahai tutoe-tutoe lom insinyur hana lé kami maté, soe peugah tutoe. Ka meunan dipike juga. Ha, hana titi sirat. Dan hana hisab. Meunyoe hana piep rukok, mungkin. Hana hisab piep rukok uroe kiamat. Nyoe hana kon hisab piep rukok. Hana lé peumeriksaan amal. Peue keu amai brôk, peue amai gét, hana sapeue piléh. Nyan. Dan mizan, di timbangan hana. Hah? Hana timbangan. Dan syurga dan neraka belum dijadikan lagi. Syurga ngon neraka pih hana geupeugét lom. Padahai ka geupeugét. Syurga ka lheueh geupeugét lé Allah, neraka ka lheueh. Nyoe gohlom geupeugét. Nyan. Yakni pada sekarang ini. Lagi itu kekal keduanya, maka iktikad yang demikian itu kafir. Nyan, kalau setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa segala amal itu daripada hamba jua, dan tiada kami ketahui bahwa hamba itu beroleh pahala atau siksa. Geutanyoe beramal nyoe dari roh hana roh Allah, hana neukeuheundak lé Allah. Pun na meurumpok pahala ngon siksa nyan pih hana urusan. Ibadat nyoe semata-mata dari roh tu. Hana iradah Allah. Hana roh iradah Allah. Ha, cuma pahala pih hana jeulaih, siksa pih hana jeulaih. Ha, sang-sang lagée kon neuyue lé Allah, kon lagée neuiradah lé Allah. Maka iktikad yang demikian itu jadi kafir. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa Allah Taala tiada menjadikan syaitan. Dikarena menjadikan syaitan itu menjadi kafir. Ha, hana geupeugét syaitan lé Allah. Sebab meunyoe peugét syaitan jeuet kafé. Hana peugét-peugét syaitan. Hana, nyang na cit jih mantong. Ha, hana syaitan. Dan menghendaki dia, maka iktikad yang demikian itu kafir. Ha, setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa segala amal itu makhluk Allah, melainkan iman. Ubena amal-amal mandum Allah nyang peubuet selain daripada iman. Ya. Dan kafir. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Ha, iman nyang Islam nyang ngon kafir nyang kon. Nyan iktikad lagée nyan pih kafir cit. Setengah mereka itu menerima akan segala ibadat yang fardu dan benci akan ibadat yang sunat. Ya, na kelompok Qadariyah, jih nyang peubuet nyang wajéb-wajéb mantong. Nyang sunat benci. Peubuet sunat. Ha? Nyang wajéb mantong peubuet nyang sunat. Setengah mereka itu menerima akan ibadat yang sunat dan ingkar akan ibadat yang fardu. Na kelompok cit, iji ibadat sunat-sunat mantong. Ibadat wajéb, ha, nyang peureulée dibenci. Nyan na cit. Dan adalah mereka itu sembahyang zuhur dan asar dua rakaat. Maka sekalian iktikad itu kafir. Hai pun le-le that. Dua rakaat kan jeuet cit. Eh? Ha, dua rakaat keu luhur, dua rakaat doa sama cit. Nah? Ya, nyan iktikad lagée nyan jeuet keu kafir cit. Ha. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa segala kitab Allah yang diturunkan dari langit itu tiada mansukh, maka wajib mengamalkan barang di dalamnya. Hana geumansukh lé Allah. Ha, ateueh nama kitab nyang neupeutrön lé Allah kepada nabi-nabi mantong, mandum itu wajib beramal lagée nyang na lam kitab nyan. Padahai hana meunan. Ha, syariat Nabi, oh, dengan hadirnya Nabi Muhammad Rasulullah, Nabi terakhir, ubena kitab-kitab nyang laén nyan hana lé berlaku. Nyang berlaku adalah nyang na dalam Al-Quran. Awaknyan hana meunan. Nyan. Putra meuseu kitab keu Nabi Adam, putra. Ha, mandum berlaku. Meunyoe berlaku nyan masa Nabi Adam, jeuet meukawen adoe ngon adik ngon kakak. Nabi Adam kan 40 aneuk, 20 agam, 20 inong. Eh, 22 goe, 20 goe Siti Hawa melahirkan. Nyang meukawen pasangan-pasangan laju. Meukawen. Mai tanyoe nyang keu jinoe na ureueng nyang peubuet nyan. Mungkin keulompok nyoe. Keulompok nyoe. Ha, sebab ubena kitab-kitab nyang neupeutrön lé Allah mandum mantong berlaku. Ha? Mantong berlaku. Wajéb geutanyoe amalkan. Ha, nyang mai ju. Kai meukawen ngon adoe. Ha, eh? Nyang keu reuloh-reuloh itu. Maka wajib mengamalkan barang di dalamnya. Maka iktikad yang demikian itu kafir cit. Ha. Syahdan adalah kaum Qadariyah itu seperti Majusi. Ha, awak Qadariyah saban lagée Majusi. Ha, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitumul Qadariyah fa innahum majusi hadhil ummah." Apabila kamu lihat akan kaum Qadariyah, maka bunuh oleh kamu akan mereka itu. Maka bahwasanya mereka itu Majusi umatku ini. Saban lagée awak seumah apui. Awak Qadariyah. Ha, ni kalau. akan mereka itu, dan jika mati mereka itu, jangan kamu hadir, ha, menyembahyangkan mereka itu. Ha, maté. Ha, beumaté keudeh. Bék sakét, bék takunjong. Maté, bék taseumayang. Ya, awak Qadariyah. Adapun kaum Jahmiyah, maka itu 16. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa asma Allah dan sifat Allah Taala ata ciptaan. Ya, ka. Nah, setengah mereka itu bahwa Allah Taala, hak Allah Taala itu maujud pada tiap-tiap tempat atas wajah haluan dan ittihad. Allah Taala na rata teumpat. Sinoe na Allah, sideh na Allah. Ha? Man saboh nyan na Allah. Lam WC na Tuhan. Wujud tapi hana teumpat. Nyoe mantong meusama ngon makhluk, hana keu Tuhan. Wujud geutanyoe musti beuna teumpat. Ha? Geutanyoe na butuh keu teumpat. Mandum butuh teumpat. Allah Taala wujud hana lagée nyan. Seulama mantong ék ipike lé ulée geutanyoe nyang keu lagée nyan Tuhan. Lil hawadis. Berbeda dengan makhluk. Berbeda dengan makhluk, makhluk meuhajat keu teumpat, Tuhan hana meuhajat keu teumpat. Makhluk meujaroe meugaki, Tuhan hana meujaroe meugaki. Nyan lagée nyan mantong jih. Nyang berarti nyan awak Jahmiyah. Maka iktikad demikian itu kafir karena mengisbatkan tempat dan ta'addud bagi hak Allah Taala. Nyan ka le-le Tuhan. Ka tapeugah na teumpat Tuhan. Wahabi ka lagée nyoe cit nyoe. Wahabi nyan. Meuteumpat Tuhan. Di langét. Di langét, di langét pih nyoe, di arasy pih nyoe. Di ateueh lé ka dua boh teumpat Tuhan nyoe. Di langét pih na, di arasy pih na. U bumoe pih na, bak meuninggai ma, meuninggai yah keuh. Hana reuloh nyan. Hah? Hana reuloh. Tapi nyan bak peugah nyoe. Bak peugah Tuhan meuteumpat. Nyang hina reuloh. Ha? Nyang hina reuloh. Bèk hana teumpat reuloh Wahabi. Reuloh rayeuk nyan. Ha? Kon boco beureutoh. Beureutoh kiban tatempé. Meunyoe boco jeuet tatempé. Ha? Nyoe beureutoh, pane na tempé. Ha? Pane tempé tabeureutoh. Bui raya beureutoh. Hana tempé lé. Ha, keusalahan paleng rayeuk. Nyoe awak Jahmiyah, awak nyoe ipeugah Allah Taala na lam rata teumpat. Ha? Ha. Watèe ka lagèe nyan, berarti ta'addud, le-le Allah. Sinoe pih na. Sideh pih na. Ha? Sikureueng-kureueng jih sadum ngon makhluk, ngon manusia ilèe. Meunyoe peundapat lagèe nyoe, hai meunoe peugah. Nyang paleng toe manusia ngon Allah, watèe manusia teungoh lam sujud. Nyang sujud kon sidroe. Eh? Kon saboh teumpat ureueng sujud. Eh? Berarti meunyoe di Bailè Banda Aceh, di Gampông Bain lé. Padub pat na teumpat seumayang. Padub boh rumoh na ureueng seumayang. Padub droe na ureueng. Al-Asy'ari nyan salafus saleh. Gobnyan bak peuteungahan, di penghujung abad keulhèe. Eh? Keulhèe Hijriah. Ha. Ata keulhèe boh abad. Ya. Jadi, peue tadeungoe nyang tauhid-tauhid lagèe nyoe? Eh? Nyoe keuh nyoe lé. Ka geupeugah inoe. Nyan ka. Dan karena mengisbatkan tempat dan ta'addud bagi hak Allah Taala. Dikarenakan jika ada Allah Taala itu maujud pada tiap-tiap tempat, niscaya adalah yang maujud pada tiap-tiap mulut segala binatang. Bak babah binatang pih na Tuhan. Dan anjing. Ya, bak asai keu binatang, keu makhluk, sinan pih na. Dan pada segala faraj perempuan, nyang hinan pih na Tuhan. Kan meubahu-bahu laju. Na ayat Quran lom, ho mantong nyang bahwa mukmin yang asi apabila masuk ke dalam neraka, tiadalah ia keluar daripadanya. Ya, saboh keulompok lom. Ureueng mukmin nyang maksiet, apabila ka geutiek lam nuraka, hana lé teubiet. Padahai hana meunan. Mana ureuëng meuiman. Ateueh nama na iman walaupun ubé bijéh sawi, seulama jih hana ipeusyarikat Allah, ha, walaupun maté ateueh pruet inong gob, ha, nyan jih teutab na geuruwöng. Awak nyoe hana. Meunyoe ka tamong lam nuraka hana lé teubiet. Nyan pih salah peundapat nyan. Nyan ka. Maka, iktikad yang demikian itu kafir. Karena ingkar akan beberapa keterangan dan ijma. Dan setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa isi neraka apabila ditununlah ia hingga jadilah jadi abu, tiadalah lagi hidup. Apabila ka geuteut penghuni nuraka, sehingga ka jeuet. Lagée nyan. Meuseu lagée azeub inoe keu ureuëng nyang pinah-pinah jeuneurok pageue gob. Hana luwah. Jingkai sagai. Beugét jeuneurok. Beuluwah lampôh, ganggam dawa. Manusia. Geuyub sangkai kala kiamat, geupiôh putra-putra nyan. Ka hana laén lom nyan. Nyan keuh jih meunyoe tateupeue ureuëng chik di nyan buet geuh, meunyoe sayang keu ureuëng chik, pulang. Nyoe hana murit, meusé cit ka beugét nyan. Dan nyan buet lôn peugah lagée lôn biasa lôn peugah lam ceuramah-ceuramah, nyan buet ureuëng kaya lôn, kon buet ureuëng gasien. Ada beurangkapat teumpat, nyang lôn peugah lôn, nyang jeumet meurot leumo tumbon. Nyang hansé-hansé geumpeuen leumo tumbon. Meurot sabe, meurot sampai teungoh éh na imam ka kheun na. Leumo. Na ureuëng lagée nyan cit. Ureuëng gasien hana lagée nyan. Biasa hana peunyakét peugeusé-geusé jeuneurok bak ureuëng gasien. Cit bak ureuëng kaya ibu. Naudzubillah. Jadi, uroe nyoe persoalan jih baru geupiôh lé malaikat puta-puta geutanyoe, geuyub sangkai kala kiamat. Oh, dah peugah nyoe, na geupeugah meuseujid sidroe kah? Saboh sidroe geupeugah meuseujid. 620 boh jih kah? Hi, sijingkai tagob. Puta jih tapula bak sijingkai nyan, meutapula bingkui nyan jeuet. Lagée pusing ju. Ha? Lagée pusing ju, puta-puta lagée gaseng pungo. Ha? Sijingkai. Ni ilong ha, lom lawa ilong. Cok. Ni ilong lagée nyan. Inan nyang kinjok ju. Cok ju. Kan cok, ante dah jeuet cok nyan nyoe. Meunyoe roh talong hana kupeuidin. Ya. Itu ka teupeue inoe dah tanyoe, meulawa lom. Ya, cok. Tapi beuingat. Nah. Ha, geupuseng nyan, geuputa. Dia geupuseng. Ayo fikir. Puta Samadiyah, lemah itu Samadiyah ju. Ha? Meuseudeukah ju, puta meuseudeukah ju kalau dah pulang. Ya. Peukateun ureuëng kaya. Ha, nyang meurot leumo tumbon. Peukateun leumo tumbon. Hai kon mandum ureuëng kaya, bèk treuk ka saya nyai teuh. Nyang ata nyan biasa nyang keu ureuëng nyan. Ureuëng nyang na-na lah. Ha? Ha, put that takaran. Si ka mangat. Dan meunoe. Entu watèe Jumat, igoe jak Jumat, gaya jak si Jumat, tapi na geupeudong ureuëng ka keureuja ju. Ha, tamah baju tu. Entu lam blang keu lagèe nyan cit. Ha? Cara peugeusé bacut-bacut. Ha, peue lom meuseu, umong geutanyoe, geutanyoe meuseu na umong sinoe, ka tajak ho laén. Ka tajok bak sidroe ureuëng. Ha, ureuëng nyan pane na muphom that. Eh? Bacut-bacut ju. Untuk kada banyak pun besar peugah, hai kah ureuëng teuka keunoe. Pane na keunoe hai kah nyan? Nyan hai batah, sirong jih ka lagèe nyoe teumpat sirong. Ka keunoe keudroe. Nah, itu nyoe pi, bangka paét dak uroh-uroh meuseu ureuëng hai. Ka na neubi lé Allah Taala, ka hai tauroh dak nyan. Ka hana tateupeue pi ka geupeugét, walaupun lé geutanyoe hana tateupeue lé ureuëng po tanoh, hana geuteupeue bahwa si pulan nyang sampéng keu nyang ka icok, ka iseurobot umong ka nyan, nyang bak Allah Taala teutab teupeue. Nyan gobnyan teutap maté buta. Buta. Eh? Buta. Nyan ka. Setengah mereka itu iktikadnya bahwa isi neraka apabila ditununlah ia hingga jadi debu, abu, tiada lagi hidup. Maka yang demikian kafir. Karena firman Allah Ta'ala, "Khalidina fiha," yakni adalah senantiasa kekal isi neraka dalamnya. Tapi bèk salah. Isi neraka nyang hana iman. Isi neraka nyang na iman walaupun kualitas iman rayeuk jih lagèe ubé bijéh sawi teutap teubiet. Ha. Dan lagi firman Allah Ta'ala, ya, ayat bunoe, "Kullama nadajat, nudijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab." Inoe nadajat, "Kullama nadajat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul azab." Yakni apabila tertununlah segala kulit mereka itu, Kami ganti akan mereka itu dengan kulit yang lain, supaya dirasa mereka itu akan azab selama-lamanya. Nyan keuh nyang tapeutheun bak aneuk geutanyoe nyan keuh nyan. Hah? Bèk ka boh iman nyan. Hah? Ka maksiet ka keuhom nyang bèk ka iktikeuet nyan jeuet. Nyang bèk sagai ka kafé hai. Ureueng geutanyoe Aceh mi jameun-jameun thôn 80-an. Ha, geutem sagai. Teubayang hana, buet meujudi, buet mabök. Tapi meunyoe ikheun keu teungku. Ha, icah ju. Meunyoe peugah mulod gobnyan panitia dakwah. Teungoh meugreb bak gobnyan, na peudai pisang. Na teubayang? Hana. Tapi syiar ikeu. Teungku hana jiteupeue. Teungku hana jiteupeue. Ha, ha? Hana jiteupeue. Ya, icah aju. Nyang bèk laju seumayang. Hana, nyan hana bicara aju tanyan. Ha. Mantong göt. Mantong göt. Nyan maksiet-maksiet ureueng awai han geubeuh, han geuteubiet lam Islam. Han geuteubiet lam iman. Dan nari nyang nyan-nyan han geuteubiet marit. Eh? Nari-nari nyang kira-kira nyan rot keu gadôh iman, hana marit ju. Hana, malah jih that nyan. Ha? Ka meunan teukeudi po. Ha, ka meunan teukeudi po. Haba meutauhid. Meutauhid keudeh. Meutauhid keudeh haba. Nyang keunoe, nyang keunoe nyang sayang teuh. Sebab itu ka bak era modern kah? Ha, dia, nyang hana neuyue pike lé Allah, ka tapike geutanyoe. Zat Allah hana neuyue pike, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Ha, geuyue pike keu, bèk tapike keu zat Allah. Geuyue pike peue nyang neupeugét lé Allah, nyang jeuet pike. Pakon meunoe neupeugét lé Allah. Peue teuma faedah neupeugét nyoe. Eh? Ha, ayat Allah, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ha? Maha suci Allah, peue nyang peugét, Allah peugét hana sia-sia. Itu hana watèe untuk tateliti nyan, mungken teliti lé gob. Nyoe peue teuma faedah. Nyoe peue faedah, nyoe peue faedah. Mandum na faedah neupeugét lé Allah. Nyan jeuet tapike. Tapi kiban Allah, nyan hana geupike. Dan adak tapike, kan, han meurumpok. Han meurumpok. Han, kan. Nyan keuh, setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa mayat itu tiada merasa azab, hanya pada, bahwasanya mayat tiada merasai azab hanya pada ketika sakratul maut jua, dan merasa azab kubur. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwa mayat itu tiada merasa azab. Ha, hana azab, hana rasa azab mayat. Hanya pada ketika sakratul maut jua. Ha, watèe geutarek nyan sagai. Watèe geutarek nyawöng sagai. Nyan watèe nyan na. Lheueh hana lé, padahai hana meunan. Trok bak seumanoe nyan, nyan meunyoe tabeuet kitab Daqaiqul Akhbar. Eh? Dipeugah lé ureueng bèk kong-kong that neuuet. Bèk neuplè ié lupiet that, bèk neuplè ié tutong that. Berbicara manyèt nyan, suara manyèt nyan han deuh tadeungoe lé geutanyoe. Eh? Nyang deuh deungoe suara jin ngon manusia han deuh deungoe suara manyèt. Keuluhan-keuluhan manyét nyan han jideungoe lé jin dan manusia, jideungoe lé makhluk-makhluk nyang laén. Jak singét lé punyueng manok bak kuburan. Ikrib lé manok, wah. Yue anggeup. Binatang-binatang deuh yue anggeup nyan. Hah? Kita memang tidak tahu. Ha. Nyan kalon. Nyan na keulompok peugah nyang na geurasa manyét, nyang na geurasa bak watée sukreut mantong. Ha, ka. Ha, dan merasa azab kubur. Ha, pada ketika sukaratul maut, ha, jua dan merasa azab kubur. Maka iktikad demikian itu kafir. Nyoe peue dan tiada merasa peue keudeh. Sang tiada merasa azab kubur keudeh keupuwoe nyan. Meunyoe kitab Arab, nyan mangat nyan geuhét lam Jawa nyang keuyan. Eh? Meunyoe Arab meunawe dan tiada merasa azab kubur. Hana azab kubur. Nyan na cit ureuëng bak geutanyoe, hana azab kubur, nyan rekayasa ulama. Bèk lôn peugah nan baroe ni lôn turi, meunyoe maté han ujak lôn. Eh? Han taseumbahyang. Peue taseumbahyang? Nyan azab kubur nyan rekayasa ulama. Eunteuk kayée-kayée lom. Ha, rekayasa nyang jih jak beuet kubu. Ha? Ha, kajak beuet kubu bak kamoe ideh beuet kubu. Trok 7 uroe beuet. Ha? 7 uroe 10 juta, 8 juta. Ha? Ka mampu pasai jak beuet lé aneuk gob bak kubu yah geutanyoe. Ha? Ka hana mungken di gob. Jak beuet bak kubu yah geutanyoe. 24 jeuem hana pre-pre beuet. Sabe beuet. Padub goe khatam Quran. Ha, mi peugah beuet bak kubu nyan proyek Teungku. Ha? Proyek Teungku. Kon proyek barang kapo kali. Ha? Barang kapo. Ha, ada lebuh bagian bergeng Teungku. Ha, ha? Nanti tajok keu jih, hitung cit. Ha, iji kana gaji 20 juta, aku pui tanya lom. Ha, kan? Nyan, hana cit le. Meuseu 10 juta, ibeuet limong. Siminggu habéh watée. 24 jeuem. Nanti bagi ka 2 juta sapo. Malah ladôm ka meunan trok 10. Bagi-bagi watée 10 droe, ladôm trok 15 droe ibeuet nyan. Ha? Ha, dibagi lom bacut sapo. Apa masalah? Ha? Kita nyoe pi taniet dan meuseudeukah kureueng syiek tu. Ha? Jak nyan ka geutulông geutanyoe, nyoe tatulông gobnyan. Eh, hana bèk, ka hana huköm. Hai bèk. Nyang bèk paksa-paksa. Bèk nyang bèk cok tan yatim. Ha? Jak cok ata peuninggalan manyét. Nyan, jak jok keunan. Nyan lagèe yue. Ha, ka? Nyoe yah aneuk kaya-kaya that ka? Mana item jih meunan meuninggai yah hai? Ha? Padub 8 juta. Han dit that. Ha? Han dit that, hai nyoe 8 juta biasa. Hana peue neubeuet ju, 20 juta keuneuk jok. Ha? Pakon leumah ini jok, ini seudeukah keu, ini pahala keu yah hai. Ha? Droe pih hanjeuet ibeuet. Ha? Ka? Ha, droe hanjeuet ibeuet. Nyang na le péng, memang kan jeuet jih ngon péng bantu yah hai. Kiban cara? Yue beuet ureueng bak kubu. Peue geujak malaikat, nyan bah hana geujak malaikat, nyan bah laén lom. Ha? Bah laén. Ha? Ha, hana bicara bah nyan, le bicara bak kubu jeuet, jeuet beuet. Ha. Nyan ka. Nyan iktikeuet nyan pih reuloh situ. Setengah mereka itu, maka, bahkan karena menyalahi beberapa nas Quran dan hadis, dan lagi iktikeuet setengah mereka itu bahwa hak Allah Taala berdiri di antara langit dan bumi. Nyan Allah Taala geudong antara langit ngon bumoe. Ka geudong Allah Taala. Hah? Lagèe peugah lé Kiai Ramli, awak Wahabi nyoe kan Tuhan nyoe ipeugah 3 meter lebar. Jadi keu Wahabi nyan, nyan na lam kitab awak nyan. Panyang 30 meter. Lebar 3 meter. Balèe geutanyoe padum na rayeuk? Peuet. Berarti rayeuk balèe geutanyoe bacut. Panyang 30 meter. Itu nyang na tadeungoe-deungoe geupeugah lé ureueng tuha nyang panyang lé geunteut. Ha? Lôn eu hana cit lôn geunteut. Cerita dari nek-nek geutanyoe ka meunan geupeugah. Nyan ban Tuhan awak nyan. Nyan ban Tuhan Wahabi. Berarti nyoe lagèe nyan cit awak Qadariyah nyoe. Hah? Ha, Tuhan na posisi Tuhan antara langét ngon bumoe. Nyan ka. Mah na ipeuet lé kapai nyang beutanyong beungéh itu. Meunyoe antara langét ngon bumoe, mah hana ipeuet lé pesawat. Hah? Ataupun jaweueb meunan, hanya nyang rhot-rhot pesawat mandum pesawat peuet Tuhan. Rukon jaweueb lagée nyan tu, kan? Hah? Meunyoe na ureuëng tanyong, nyang meunan sang jawaban. Na nyang rhot, na nyang tutong, karena ipeuet Tuhan. Naudzubillah. Nyan ka. Dan lagi iktikadnya, ho kalom, berdiri antara langit dan bumi. Dan lagi iktikadnya bahwa Nabi kita melihat ia akan Tuhannya dalam dunia. Dan pula. Dan kami pun melihat akan Tuhan kami dalam dunia. Ha, peugah Nabi na kalon Allah di dunia. I kamoe pih meukalon cit. Ya, ikalon cit Tuhan ni. Eh? Rasulullah kan, kan na ikalon, eh? Ikalon Allah. Tapi hana kon mungkin ngon mata até. Eh? Ha. Hana teutu'oh pian. Ya, awak nyoe ipeugah ikalon cit Tuhan. Nyan na bak seumeubeuet bak Syiah Kuala. Alèh ho ka geupleuk, geutajô inoe, Teungku Yahya. Ureueng jih nyan. Cok, idrob lé nyoe iba bak MPU. Tanyong. Kiban. Soe ban beuet droen? Hana. Meunan kiban cara seumeubeuet? Hah? Soe yue bak droen? Geuyue lé Teungku Syiah Kuala. Meunan kiban geuyue ka meuninggai bak droen, ka meuninggai kiban geuyue droen? Han yue lé Allah Taala. Kiban yue bak droen? Hai meurumpok ngon Allah Taala. Kiban Allah Taala? Coklat geupeugah. Lima geu. Kira lôn kira ka pungo ju baru dapoh na. Lôn peugah lôn hei BH ka hei jutang ka pungo. Hah? I Medan na meurumpok. I Medan pih na meurumpok ngon Allah Taala. Bak nyan pih na meurumpok. Meunan ka pungo. Nyoe keuh nyang dikeue nyoe. Eh? Nyoe keuh peumahaman lagèe nyoe. Na cit awak jak beuet. Na awak jak. Yakin. Mahasiswa na nyang ikot beuet keunan. Ka hai dah pike. Eh? Ka keuh. Nyan ka. Dan lagi iktikeuet jih lom, maka karena menyalahi beberapa nas dan nas Quran, hadis dan ijma. Adapun kaum Murji'ah, maka 12, setengah mereka itu adalah iktikadnya. Ha, kemudian daripada membaca iman, tiadalah suatu yang difardukan Allah. Oh, lheueh taucap dua kalimah syahadat, hana sapeue nyang wajib. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana wajib sapeue lé. Bebas. Ha, hana sapeue lé. Sulu-sulu mandum. MTB urusan. Makan, tidur, berak. Ha, ha? Hana wajib. Sapeue hana wajib. Ya, hana wajib lé Allah. Maka iktikad demikian itu kafir. Dan lagi iktikadnya bahwa Allah Taala jua yang menjadikan makhluk. Tetapi tiada ia menyuruh berbuat kebaikan. Nyang peugét makhluk nyoe teutap Allah, hana soe laén. Tapi Allah hana neupeubuet kebaikan. Nyan. Dan tiada melarang daripada kejahatan. Kejahatan pih hana geularang. Lheueh geupeugét lé Allah ka lheueh. Ikira laju lagèe geutanyoe ya, jameun-jameun lah, ya, lheueh meu-ue sinoe, cok keubeue ya inta ulée keudeh. Peue keu kameurot, ka keu hana kameurot, keu kameurot, kameurot, hana kameurot, ka keu hana wajib, ka lam glé keudeh. Eh? Ha, nyoe meunan cit. Lheueh neuciptakan geutanyoe lé Allah, hana sapeue pih. Nyang gét pih hana neuyue, nyang brok pih hana neularang. Suka-suka kita. Ha, suka-suka tanyoe. Maka iktikad yang demikian itu kafir, karena firman Allah Taala, "Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan." Yakni bahwasanya Allah Taala menyuruh kamu berbuat adil dan kebaikan. Nyan na perintah. Eh, peubuet kebaikan, peubuet beradil. Nyan. Awaknyan hana. Dan lagi firman Allah Taala, "Innallaha la ya'muru bil fahsya." Bahwasanya Allah Taala tidak menyuruh akan kamu dengan berbuat kejahatan dan segala yang keji. Geularang, hana neuyue, hana neuyue sama neularang. Bèk kapeubuet, buet nyang keji. Ya. Setengah mereka itu iktikadnya bahwa katanya barang siapa mengucap la ilaha illallah, kemudian maka berbuat taat atau berbuat maksiat, sama jua keduanya. Lagèe teuma meunoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Ka lheueh keu ucapkan ata nyan. Eh? Ka lheueh keu la ilaha illallah. Nyan peue keu berbuat taat, berbuat maksiat sama dua. Hana pengaruh sapeue. Eh? Hana sapeue pih. Nyan. Maka, ha, dan lagi iktikad, dan lagi, oh, kalah. Dan lagi iktikad setengah mereka itu, barang siapa mengesakan hak Allah Taala, mana ji hak Allah, mana ji peuesa Allah, dan percaya akan Dia, maka sekali-kali tiada tersurat atasnya dosa. Nah, meunyoe ka peue jih, ipeugah Allah Taala sidroe, ipeucaya akan Allah Taala, maka sekali tiada tersurat atasnya dosa, hana dosa lé. Eh? Meunyoe ka di meuiman, hana lé desya jih. Barangkapeue jih peubuet. Teuma bunoe jih. Harta nyoe pih ata Nabi Adam, pusaka bersama, tateurimong bak Nabi Adam, bak Siti Hawa, cok laju. Huh? Ha, kan? Jalan lôn droe treuk berkembang katanya. Ureueng kai patéh, ipu logika. Ya juga, eh. Hah? Ya juga. Ha, ikap laju. Dan item lé nafsu nyan. Hai kiban item hana payah keureuja kana atra. Ya juga. Ha, eh? Maka iktikad yang demikian itu kafir karena menyalahi beberapa nas Quran dan hadis dan ijma. Setengah mereka itu iktikadnya dan pekerjaannya menyembah matahari dan bulan dan bintang. Ha, ka, jih imeutuhan ngon mata uroe, buleuen dan bintang. Soe Jepang? Mata uroe soe Jepang? Maka iktikad dan pekerjaan yang demikian itu jeuet kafir. Karena firman Allah Taala, "La tasjudu lisyamsi wala lil qamari." Bèk, jangan engkau sujud, kamu sujud akan matahari dan bulan. "Wasjudu lillah." Sujudlah kamu akan Allah. Ha. Setengah mereka itu adalah iktikadnya bahwasanya, bahwa Allah Taala jauhar. Ha? Ha. Maka iktikad yang demikian itu kafir. Nyang inan leubeh. Ha. Ya, wallahu alam. Nyan kalon macam-macam. Nyan jameun ka na ata nyan. Dan inoe nyan ata nyan. Eh? Meubeudôh, meubeudôh. Eh? Meubeudôh. Naudzubillah. Kita ayo tu. Untuk bak awak-awak lagèe nyan, na nyang keulebihan ni jih. Siap bak iramah, ha, ni batèe ya. Iramah busoe. Eh? Trump. Nyang keureuna peungaruh ureueng. Ha, aulia Allah. Ha, wali, wali kutub. Ha, eh? Ha. Kita jai aulia model-model nyan. Ha? Oh, nyan na doa-doa. Hai doa keubai na. Ke? Na doa-doa keubai nyan na. Tapi yue bak, bak Nabi pun.